ni xeweta executive ya kereke, ni xeweta na tikomiti hinkwato, ni xeweta na vakreste hinkwavo ni ku kurhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Na wena u va na kurhula. A hi khomeleni. Xikwembu xa matimba hinkwawo, wena wa rirhandzu, wena wa ku lulama, eka mpundzu wa siku ra namuntlha hosi hi ta emahlweni ka wena. Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi rhandza ku khensa ku va u hi pfuxile eka mpundzu wa siku ra namuntlha, ku va u hi fambisile la tindleleni hi ta fika endlwini ya wena hi hlayisekile. Loko hi nga se sungula ntirho wa hina hi rhandza ku ku rhamba, hi boha mimoya hinkwayo ya tshaka Xikwembu xa matimba hinkwawo ku va yi nga disturb-i ntirho ra hina. Hi kombela ku fambisiwa hi wena. Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi khongela hi kha hi titsongahata hi vito ra matimba ra hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Amen. Hi ta sungula nongonoko wa hina, nongonoko wo sungula ka ha ri nhlota wo sungula ku nga vhiki n'hweti ya vamanana. Hi ta pfula aka page 8, hi ta kuma marito ya ku pfula ntirho. Loko va ha nghena hi ta hetisa risimu ra, hi ta yimbelela 191, hi yimbelela risimu ra 5, vanhu va kota ku tshamiseka. Hi yimbelela verse 5, vanhu va ha tshamiseka. A ku rhandza Hosi Yesu, a ku tsuna marito ya ku pfula ntirho. A hi yimeni hi sungula ntirho wa ku gandlela hosi. Ku pfuniwa ka hina ni ku tshemba ka hina swi huma ka Xikwembu, tata wa hina, loyi a nga hi nyika vutomi lebyi nga heriki. Ha Yesu Kreste hosi ya hina. Amen. Hi ta yimbelela risimu ra 162, risimu ra 220. Rananziha, siku leru, zingavumela kamulonzo, Moti wa mina, lazimaka, mutireza,
Xikwembu, tintswalo ta wena ti fika ematilweni, ku tshembeka ka wena ku fika emapapeni, ku lulama ka wena ku fana ni tintshava letikulu, ku avanyisa ka wena ku entile ngopfu. Xikwembu, tintswalo ta wena ti rhandzeka swonghasi. Engeta tintswalo ta wena eka lava ku tivaka, ni ku pfuna ka wena eka vanhu va timbilu to lulama. Amen. Sweswi hi ta yimbelela risimu ra 143 hi kha hi fambisa marito ya ku dzunisa. Kunene nzeswe komile sowe sisame loyi a ku tshunxeke evukhumbini. U nga tshuki u va ni swikwembu swin'wana emahlweni ka mina. U nga tshuki u ti endlela swifaniso leswi vatliweke. U nga tshuki u swi khinsamela ni loko ku ri ku swi tirhela. U nga tshuki u tlanga hi vito ra hosi xikwembu xa wena. Anakanya siku ra ku wisa u ri hlawulekisa. U va ni xichavo eka tata wa wena ni mana wa wena. U nga tshuki u dlaya. U nga tshuki u oswa. U nga tshuki u yiva. U nga tshuki u lumbeta warikwerhu hi vumbhoni byo hemba. U nga tshuki u navela swa varikwerhu. Hosi ya hina Yesu Kreste i vurile a ku, rhandza hosi xikwembu xa wena hi mbilu ya wena hinkwayo, ni moya wa wena hinkwawo, ni matimba ya wena hinkwawo, ni ku anakanya ka wena hinkwawo. Lowu hi wona nawu lowukulu lowo rhanga. Kutani lowu wa vumbirhi lowu fanaka na wona hi lowu nge,
rhandza munhu kuloni ku kota loko u ti rhandza. Mamakwerhu un'wana na un'wana a tiveki emahlweni ka Xikwembu hi ku titsongahata, a ti vula swidyoho swa yena, a ri karhi a landzelela hi mbilu marito lawa hinkwawo. A hi khongeleni. Hosi Xikwembu, tatana wa minkarhi hinkwayo ni matimba hinkwawo, emahlweni ka vukulukumba bya wena lebyo hlawuleka, hi titwa ni ku tivula swidyoho lava velekiweke emisaveni ya vutomi. Hi voyamela eka leswo biha, hi tsandzeka ku endla xilo ni xin'we lexi lulameke. Siku rin'wana ni rin'wana hi mikhuva leyo tala hi tlula swileriso swa wena leswo hlawuleka. Hikwalaho hi ku avanyisa ka wena loku lulameke, hi tivangele ku lahleka ni rifu. Hambi swiritano, Xikwembu tatana, hi twa ku vaviseka lokukulu hi leswi hi ku dyoheleke, hi ti vona nandzu kutani ha tisola. Hi kombela leswaku tintswalo ta wena u hi humesa ekhombyeni lerikulu ra hina. Hi twele vusiwana, tatana wa tintswalo, u hi rivalela swidyoho swa hina. Ha Yesu Kreste, Hosi ni Muponisi wa hina. Amen. Hi ta yimbelela risimu ra hina, risimu ra 77. Hi kha hi tona. Muprofeta wa Yehova, auburile swa xinyipfa. Muprofeta wa Yehova, auburile swa xinyipfa. Shikari.
tivisaka hi mhaka ya ku pfumela, kutani leswi a swi humi eka n'wina kambe i nyiko ya Xikwembu, hikuva Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi xiko xi nyika n'wana wa xona la nga un'we, leswaku un'wana na un'wana la pfumelaka eka yena a nga lovi kambe a va ni vutomi lebyi nga heriki. Hi ta heleketa marito ya hina ya tintswalo hi risimu ra 168. Ahitzakel vamakweru ina vana va Xikwembu, ahina kuteletsa ikongomela
khomela chorus rin'wanyana hi ta hi kha hi yimisa matsalana. Niya Shaweta Mfundisi Masango na Yepro Masango in absentia. Niya Shaweta Consistori ya Kereke. Ni Shaweta Miganga Pikomiti. Niya Shaweta Hinaba Kriste Vaposlorasi ku Angarela. Ninga rivali ku Shaweta vayeni lava va hi vakeleke eka siku ra namuntlha vamakwerhu avuxeni. Switiviso na marungula ya kereke eka sonto wa ti 2 ta August 2026 hi leswi landzelaka. Mfambisi wa gandzelo ra siku ra namuntlha hi fambiseriwa kahle hi manana Sestinyiko Baloyi, kasi rito hi ta phameriwa rona hi tatana Patrick Ntuna va ta hi phamela kusuka eka buku ya Philippians chapter 4 verse 6 to 8. Vafilipiya wa vumune verse 6 to 8. Xibye xa sonto wa ti 26 ta July 2026 xi endlile 1,400 cash, speed point 910, total yi ku 2,310. Sweswi vamakwerhu ku ta va ku ri nkarhi wa vayeni hinkwavo lava va nga hi vhakela eka siku ra namuntlha. Ta kombela leswaku mi yima kereke hi mixewena. Tatani Mowani ta kombela mi hi tekela khorasi vayeni va hina va karhi va ta haleni mahlweni hi ta va xeweta. Hina na n'wina a hi tivani
ku xeweta kereke leyo hlawuleka hi vito ra matimba ra Yesu Kreste ku vula ka Xikwembu a ku ve na n'wina na wena ku va na kurhula. na khensani ko ku vula mina ni nga yima haleni hi mina Mavis Mayimisi ni huma eka Mbinga ni mungheni wa Khistori ye le ka Mbinga Parish ni ri mbatsalani ekerekeni eravini ra le Botsoleni. Sweswi laha ni nga kona ni lo vhakacha a Don Park ka sesi ni ta tlhela ni tlhelela ekaya. Inkomu. Ni rhandza ku mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu loyi a nga yima lani hi Danisa wa ka Xivambu na vana va ka Nukeri hi lo vhakacha hi huma aka N'wamitwa ne le Phalavora hansi ka vurhangeri bya mufundhisi Mandela na mufundhisi then hi lo vhakacha. Okay. Inkomu varisi swihulu va va vulavulerile ni ta kombela mi teka khorasi yin'wana ni ri karhi ni kombela voko ra mfundhisi ku ta va ta vuyisa vayeni va hina. Mari mari boka wena Sweswi ku ta va ku ri nkarhi wa ti-birthday boys and girls hinkwavo lava a va birthday kusuka eka Monday ku ta fika eka siku ra namuntlha ta kombela leswaku va suka va yima hi tlangela na vona. Oh, shamas. Kanya siku leri Singabelekiwa vanhu awatile vatsakela kunzibona mana nazishinga imagama mbiri akonda xitsebe amamisa mwana wakwe. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, God bless you, happy birthday to you. Inkomu swinene hi rhandza ku khensa eka ku Xikwembu xa tintswalo xi nga mi endla hi musa vana va mina mi vona lamo tala malembe xi mi nyika ku navela ka timbilu ta n'wina xi mi rhangela etindleleni ni le ka hinkwaswo leswi mi swi endlaka hi mi navelela masiku ku ya emahlweni lamanene ya khensa.
switiviso kumbe marungula kusuka eka consistory eka siku ra namuntlha Right Reverend HD Masangu kun'we na matsalani Dr. JT Chauke a hi na vona va yile eka ntirho wa Presbytery laha ku inductiwaka Reverend Rudzani Silapzani eMidlands Zone 5. Ku mi tivisa nakambe leswaku ku na tiya leyi nga lulamisiwa etafuleni ra le ndzhaku ku komberiwa leswaku vamakwerhu hi nga nwa tiya loko kereke yi huma hi nga disturbi gandzelo. Nakambe ka ha tivisiwa leswaku loko ku ri na vakreste lava tsakelaka ku donata tiya, kofi, masi, chukele kumbe ti-paper cups a va tihlanganisi na mutameri wa kereke. Executive ya kereke va rhambiwa eka meeting lowu nga ta va kona hi ti 4 ta August 2026 eka Zoom hi nkarhi wa 19 hours. Marungula kusuka eka Presbytery. Vangeni va Presbytery va rhambiwa eka Presbytery meeting leyi nga ta khomeriwa eFree State Parish eBloemfontein hi masiku ya ti 15 to 16 August 2026. Va finance va rhandza ku khensa swinene eka vakreste lava humesaka vukhume bya n'hweti yin'wana ni yin'wana va ya emahlweni va hi tsundzuxa leswaku cut-off day ya July ku ta va Friday leyi ya ku ka yona ya ti 7 ta August 2026. Va ha kombela miganga ku va fikelela makungu ya vona ya n'hweti yin'wana na yin'wana. Vaxilombe va hi tivisa leswaku va fambile kahle eka Xilombe Music Festival leyi ri eTshwane Tolo, naswona va hi tivisa leswaku a va vuyanga ximandlamandla, tikhapu va vuyile na tona. Va ta hi tivisa kahle eka vhiki leri taka leswaku va wine eka ti-categories tihi. Xikhongelo xa wavunharhu ku mi tivisa vamakwerhu leswaku xikhongelo xi ta nghena hi wavunharhu hi ku tirhisa Zoom hi nkarhi wa 19 hours na ku hi rhamba leswaku ya joyina hi xitalo hikuva hi ta va hi phameriwa rito hi guest preacher ta mavabyi. Tatana Peace Vuyi va hlangane na khombo ra ku tekeriwa movha va tlhela va vavisiwa hi Mugqivela wa ti 25 ta July 2026. Va humile exibedhlele va lulama va ri ekaya. Ntukulu wa manana Mhlongo na yena u hlangane ni nghozi ya ku tlumbiwa hi movha hi wavumbirhi wa ti 28 ta July 2026. U humile na yena exibedhlele u le ku lulameni a ri ekaya. Manana Mthembu a va pfukanga va vabya va ri ekaya. Manana J Khosa na vona a va pfukanga va vabya va ri ekaya. Manana K Ndimande Bila na vona va le ku lulameni va ri ekaya. Ku mi tivisa na leswaku se va tlhelerile na le ntirhweni. A hi kumanga switiviso swa makhombo, kokwalaho ni ta kombela mufambisi wa gandzelo loko mi ri karhi mi fambisa gandzelo ku ya emahlweni ku hi hundzurisela xikhongelo ku khongelela lava vabyaka, lava siyiweke hi varhandziwa va vona hambiloko hi nga tivisiwanga, ku khongelela hambi kereke ya hina hi ku angarhela. Vamakwerhu switiviso swa hina swi hela kwala. Ni mi navelela masungulo ya vhiki lamanene, ingaku Xikwembu xi nga xi ya mi rhangela emahlweni na le ka leri vhiki loko ri sungula. Inkomu. Angimbonanga ofana naye, ofana naye, ofana naye. Oh, angimbonanga ofana naye.
tatana mimisi va ta hi khongelela mavabyi va khongelela lava nga hundza va nga siyiwa hi varhandziwa va vona va khongelela na kereke ya hina ya kombela ku tekeriwa nsimu wa vona mavabyi ya wena Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tintswalo, wena Jehovah Jireh, Jehovah mabandla, hi ta eka wena eka mpundzu wa siku ra namuntlha hi ri karhi hi khensa hosi, hi khensa loko hina wa ha hi twele vusiwana, wa ha ri na hina, wa ha hi lombile emoya wa wena, Xikwembu xa matimba lowu hi hefemulaka, Xikwembu xa matimba lowu hi hefemulaka hi nga hakeli nchumu, lava hi swi tivaka leswaku van'wana moya lowuwani va wu hakelela, lava nghenaka ICU, lava nyikiwaka moya wa oxygen, laha va tlhelaka va byeriwa leswaku mali ya vona yi nga va yi herile, va nga timeriwa na muchini hikuva va ri karhi va pfumala emali yo hakelela emoya lowu. Kambe wena wa ha hi nyikile wona hosi ya matimba, wa ha hi nyikile wona hi wu hefemula mahala, hi ku tsetseleriwa hi wena. A hi lo valulama hosi ya matimba hi vadyohi, kambe wena wa hi tsetselela. Hi swi twile eka switiviso swa hina swa siku ra namuntlha, laha hi tweke hi lava va vavisiweke, lava va fiweke va tlhela va tekeriwa swa vona, na lava van'wana va hlanganeke na nghozi ya movha. Hi nge Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tintswalo, va lulamise hosi ya matimba, va twele vusiwana hosi ya matimba, va horise hosi ya matimba, hosi ya tintswalo, u nyika na matimba eka lava va ongolaka hosi ya matimba, leswaku va ta tlhela va vuya va ta khongela na hina, va cina na hina, hi tsaka na vona hosi ya matimba, hikuva wena Xikwembu xa tintswalo wa ha hi tsetselerile hinkwenu. Hi nge Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tintswalo, hambi hi nga swi twanga ka mafu hosi ya matimba, kambe wena wa va tiva lava va siyiweke hi varhandziwa va vona. Van'wana va kona kwala kerekeni vo ka va nga tivisanga, van'wana va va heleketile eka siku ro tolo, van'wana va ta va heleketa eka siku ra namuntlha, van'wana va ta va heleketa eka masiku lama taka. Hi nge Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tintswalo, ehlisa moya wa wena lowo kwetsima, leswaku wu nghenelela eka mindyangu ya lava siyiweke hi varhandziwa va vona. Va endli leswaku na vona va rhula etimbilwini ta vona, va twa leswaku ku va ri na wena hosi ya matimba va bandichiwile swinene. Hina hi ri vanhu va misava hi nga va hi ri na swivulavula leswo tala loko hi nghena emindyangwini ya vona, leswi nga ta va swi khe swi va tlhava etimbilwini ta vona, kambe wena u muhorisi lonkulu. Hi nge hinkwavo lava a va languti eka wena, va tshemba wena, va tshemba hosi ya hina Yesu Kreste muponisi wa hina. Amen. Amen. Yesu hosi ya mutoni yena murisi wa Yeah.
eka nkarhi wa sweswi hi ta kombela ku yimbeleni. Eka xilombe. Xo sungula na xoweta hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Namuntlha ni twa ni tsake ngopfu hikuva ni ta tlhela ni ta yima mahlweni ka n'wina, ivi ni tlhela ni ku ni nga si yima mahlo ka vona ni nge sungula ku ya humesa ripfalo. Hi ku nkarhi wun'wanyani loko wo tsutsumela ku ya yima mahlo ka vanhu u khomiwe hi ripfalo ta suka u ofrela. Se nte namuntlha u nga ri ni titwisaka na minawu. Ni rhandza ku khensa swinene eka n'hweti ya vamanani. A ni tivi but ni nga mi ni swi veka kahle na. Nyanga ya manini something like that. Ni na risimunyana leri ni tsakelaka ku ri ni mi tisanyana rona hambiloko swi nga tshamisekangi ndlela kambe ta ringeta. Loko ni dyoha ndzi ta va ni dyohela kwala hosini. Xin'wanyana xa vumbirhi, my voice is not that strong. Voice ya mina yi wela hala ka vatatani, yi wela na hala kun'wanyana. Kambe hambiswiritano let me try. Leswi swa xilungu swa tlonya leswi u nga swi tolovelanga. Risimu ra kona leri ra nge Heart My Soul. Se ni ta ri yimbelela hi ndlela leyi loko ni pfa ni tlimbeka mi nga ni hleki ne. Alright. Really. Heart my soul, it is the Lord. 'Tis thy Savior, hear his words. Jesus speak and speak to them. Say, poor sin, love on me. I deliver thee when bound, and when pleading, hear thy word. So the wandering set thee right, turn thy darkness into light. Can a woman tender care, since the toward shall she bear? Yes, she may for God forbid, yet will I remember thee. Mine is an unchanging love, higher than the height above, deeper than the depth beneath, free and faithful, strong of death. Thou shalt see my glory soon, when the work of grace is done. Partners of my throne shall be, say poor thing of me. Lord, it is my chief complaint that my love is weak and faint, yet I love thee and adore. Oh, for grace to
Sache angatsiki latswaleke inina ami awiremana minanza awiranza. Letsatsi la morena le ntse le atamela, le leholo le a tshabeha la ho tla ka borena. O itse o tla lekisa shodu la bosiu, yona nako ya hao ya ho tla e sa tsejweng ke motho. Ra ho amba Kreste le lebelle morena, morena, matheka a lona a tlangwe, lampiza lona di tuke di kganye, le emise dihloho tsa lona, le lelale hodimo hodimo. Tupulo ya lona ke yena, nyakala lebohang iphethehile ntwa ya lona. Alleluia. Ikgethe moba ditshila le tswe ka hara bona, babalang aparo tsa lona di hloke le letheba. Tshaba e se re mohlomong tsatsi la tlokotsi, la lewela le sa le borokong, dibidi le emetse. Ra ho amba Kreste le lebelle morena, morena, matheka a lona a tlangwe, lampiza lona di tuke di kganye, le emise dihloho tsa lona, le lelale hodimo hodimo. Tupulo ya lona ke yena, nyakala lebohang iphethehile ntwa ya lona. Alleluia.
khensile vuyimbeleri a ni ku loko ni ku ni kombela vuyimbeleri a zi ku ri n'hweti ya vamanana ku ta rhanga vona va tsutsuma va ta hala mahlweni mara a swi na mhaka
swi vona. Inkomo hi khensile vuyimbeleri hi khensile vamanana swa tikomba ku i n'hweti ya n'wina. Vhiki leri taka loko va ku vuyimbeleri vamanana va ta yima va va vona ku sungula. Eka nkarhi wa sweswi hi ta yimbelela risimu ro hola. Endzhaku ka risimu ro hola hi ta yimbelela risimu ra 39 verse 1 hi yimisa lava va nga ta hi hlayela rito, and then hi ya ka verse 2 sesisiyanda va ta hi khongelela rito. Verse 3 hi yimisa lava va nga ta hi chumayela. A hi tekeni chorus ro hola. Angapona mungana ungana uaba
I'll be reading from the book of Philippians 4, verse 6 to 8. It reads as follows. Nadwan. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things of good report, if there is any virtue, and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. This is the word of the Lord. Praise to be blessed. Kereke ya Xikwembu Kuxile. Vito va Xikwembu hi ta ri dyondza kusuka eka Testamente leyintshwa eBibeleni. Papila ka Maapostola Paulo loko a tsalela va le Filipiya. Va Filipiya ku avanyisa ka mune hi hlaya kona tindzimana letitsongo ta 6 ku ya fika eka 8. Hi hlaya hansi ka nhlokomhaka leyi nge mikhongotelo. Vunene bya n'wina a byi tiviwe hi vanhu hinkwavo. Hosi yi le kusuhi. Mi nga vileli ha nchumu, kambe etimhakeni hinkwato
khongelani mi tivisa Xikwembu leswi mi swi pfumalaka, mi kombela mi kavi mi khensa, kutani ku vula ka Xikwembu loku tlulaka ku twisisa hinkwako ku ta hlayisa timbilu ta n'wina ni mianakanyo ya n'wina eka Kreste Yesu. Eku heteleleni vamakwerhu, hinkwaswo leswi nga ntiyiso, hinkwaswo leswi chavisekaka, hinkwaswo leswi lulameke, hinkwaswo leswi tengeke, hinkwaswo leswi tsakisaka, hinkwaswo leswi khensekaka, ni loko ku vi ni swin'wana leswi ngi ni vunene kumbe ku dzuneka, swilo leswi hinkwaswo tshamani mi karhi mi swi anakanya. Leri hi rona vito va Hosi Xikwembu. Siku ra namuntlha ku ta hlaya rito ra Xikwembu, kambe hi vonile leswaku swantswa hi tirhisana, hi nyikana mitirho, hi avelana mitirho. Hi yo mhaka se ni nga ta yima ka xiyenge lexi a ku komberiwa masangu leswaku ni xi hundzisa. A hi khongeleni. Wena Xikwembu lexi nga henhla etilweni, wena vito ra wena ku nga Xikwembu, Tata wa hina lange matilweni, N'winyi wa matimba hinkwawo emixweni Xikwembu. Hi rhandza ku khensa Papa loko mi hi pfuxile emasangweni n'wanyana ya tilo. Hi rhandza ku khensa wena Xikwembu xa le ka etilweni loko u tlhele u hi fambisa wena nena ya tilo ku hi fikisa egazilweni ra wena Xikwembu. Tatana wa tintswalo hi lava ku ya khongela sweswi Hosi ya matimba hinkwawo. Loko rito ra wena ri heta ku hlayiwa Xikwembu xa matimba hinkwawo, Tatana wa tintswalo hi kombela moya lowu kwetsima eka lowu nkarhi Xikwembu, ku va kona eka ndhawu leyi Xikwembu xa matimba hinkwawo. Papa hi lava ku ya mi twa eka lowu nkarhi Xikwembu, loko mi ya vulavula na mapfalo ya hina Xikwembu xa tilo. Papa hi lava ku ya mi twa Xikwembu xa tilo, loko mi ya susa hinkwaswo leswi hi nga nghena hi ri hi ndlela ya kona Xikwembu, leswaku rito loko ri ta ri ya phatsama ehenhla ka tafula Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi va hi huma hi ri lava cinceke Xikwembu xa matimba hinkwawo. Hi tile wena nena ya tilo hi karhi hi rhwele Xikwembu, hi tile swi karhi swi hi tika n'wina Papa, hi tile hi tela ku ta swi rhula eka n'wina Xikwembu xa tilo. Hi ni ku tshemba lokukulu leswaku rito loko ri ta wa Xikwembu ta ri cinca Xikwembu, rito loko ri ta ri ya wa Xikwembu hi ta huma hi karhi hi vevuka wena n'wina tilo. Papa ha khongela emixweni Xikwembu, hi veka vona tatana nkuna Xikwembu lava u va vitaneke Xikwembu, leswaku va ta hi tsundzuxa Xikwembu hi rito ra wena Xikwembu xa matimba hinkwawo. Loko va ta teka ndhawu Xikwembu xa matimba hinkwawo ka tekisa Hosi, va cheli hi moya wena lowu kwetsima Xikwembu xa matimba hinkwawo, u karhi u pfula tindleve ta hina ta moya Xikwembu, leswaku rito ri ta ri ya nghena. U karhi u basisa wena nena ya tilo timbilu ta hina Xikwembu, leswaku rito ri ta kuma ku tshama ri ka basa Xikwembu xa matimba hinkwawo. Tatana wa tintswalo nkarhi wu fikile Xikwembu, hi kombela ku vona wena eka nkarhi wa sweswi.
Ngikombela ku ya twa wena Xikwembu xa tikhonerile n'wini wanga evitweni ra matimba hosena Yesu Kriste u feri ni mponisi wa hina. Amen. Verse 3. Xo sungula ni rhandza ku xeweta kereke, ni xeweta mfundhisi wa hina tatani Masango, ni xeweta na Jeffro wa hina, ni xeweta na ndyangu hinkwawo ka Masango, ni vuya ni xeweta kereke nakambe, ni xeweta vurhangeri bya kereke ya hina, ni xeweta consistori, ni xeweta vamanani na vatatana, ni xeweta lavantshwa majaha ni tintombi, ni nga rivali kereke ya hina ya Mndzuku Sunday School, na mi xeweta ni ri kurhulaka Xikwembu a ku ve na n'wina. Vamakwerhu esikwini ra namuntlha ni yimile emahlweni ka n'wina hi ku titsongahata, ni nga ri lowu a tivaka swilo hinkwaswo, kambe ku ri ku ta ni ta yima na mina ni vula leswi ni nga khomisiwa swona. Xivandla lexi ni nga yimaka xona xi kwetsimile ngopfu. Loko u ya ka xona wo fanele xi vula tintangu, mo hleketa nkarhi lowuya loko Xikwembu xi lava ku vulavula na Muxe, xi n'wi tivisa xikumuxe, xi vula tintangu hikuva ndhawu leyi u nga yima ka yona yi kwetsimile. Kumbe na mina namuntlha no fanele ni ti hluvula ku ri ni ta yima ka ndhawu leyi ni kwetsimile. Loko minkarhi yin'wana ku na ku yima exiluveleni xa Xikwembu hi ku tolovela, kasi ku laveka ku ri u ta exiluveleni nkarhi wun'wanyani ku ri loko hetisekeke. Hi ku vula sweswo vamakwerhu, ni rhandza ni le ku chicheni ka ripfalo ku ri ri ya ehansi, hikuva ripfalo ra ba a ri huwi. Loko swilo swi humelela u nga tolovelanga ku swi endla, swi ku endla ku u nga tshamiseki, swi endla ku ri nkarhi wun'wanyani u vula na swilo leswi a wu fanele u nga fikanga ka swona hikuva u lava ku hatla u hundzisisa. Se namuntlha lava makwerhu i ntsako lowukulu eka mina hikuva hi hlangana na mhaka laha. Mhaka leyi hlanganaka na yona hi kuma eka buku ya Vafilipi chapter ya 4 ndimana leyitsongo ya 6 ku ya fika aka 8. Mina ni munhu un'wana u ka nga twisisi ngopfu leswi swa ku ri ni hlaya buku leyi ya ririmi ra mina. Minkarhi yo tala loko va ri hlayiwile mina na ku teka yin'wana ndlela. Ni kombela ku ri ni vula marito lama ni nga siya emahlweni eka buku leyi ni nga yi khoma inkomo. Buku leyi ni nga yi khoma yi hlayeka hi ndlela leyi. I buku ya Xizulu ngokukomusha kwesiZulu. Ku Vafilipi 4 chapter 4 verse 6 to 8. Ifundeka ngale ndlela. Iziluleko zokugcina nokuzwana ekholweni nokuthokoza enkosini. 6. Ningakhathazeki ngalutho,
kepha kuko konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Ukuthula kukaNkulunkulu okudlula kuconda konke kuyakunilondoloza izinhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Elekugcina bazalwane, konke okuyiqiniso, konke okuhloniphekayo, konke okulungileyo, konke okumhlophe, konke okuthandekayo, konke okutusekayo, noma kukhona okuhle, noma kukhona okubongekayo, zindlali ngakho. Amen. Amen. Masikhuleke. Xikwembu xa matimba hinkwawo, Tata wa hosi ya hina Yesu Kreste, wena u tivaka vutomi bya hina hinkwenu, empunduni lowu we hosi, hi mina loyi ni yimeke emahlweni ka vana va wena, ni nga ri nchumu kambe ni tile ku ta vula leswi we hosi u rhwexeke swona. Ni kombela leswaku Xikwembu xa tintswalo u ni tata hi matimba ya n'wana lowu kwetsima, leswaku leswi ni nga ta va ni swi vula ku va swona leswi we hosi u ni rhumeke swona. Ni nga humi endleleni ya wena ni vula leswi nga riki swona. Xikwembu xa tintswalo, Xikwembu xa rirhandzu, hi tshembekile hi minkarhi hinkwayo hikuva we hosi u vurile leswaku tshamani ka mina na mina ni ta tshama ka n'wina. Hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Mhaka leyi hlanganaka na yona namuntlha i mhaka leyi tsariweke hi muapostola Paul. Muapostola Paul swi tiva swinene leswaku ekusunguleni vito lera Paul a ri nga ri ra yena, a ri Saul. Saul loyi a ri n'wabanga loyi a tirha hi ndlela ya yena yo chavisa, kambe loko Xikwembu xi n'wi vonisile mahlori ya xona ku ri xona a xi tsakeli leswi a swi endlaka, xi n'wi vuyisele endleleni. Paul u tsala papila leriwani a ri ehansi ka xiyimo xo chavisa lexi a ri ka xona, a pfaleriwile ekhotsweni kun'we na Silas. Va bohiwile hi tinketani ti va tshikelerile, va nga koti na ku endla nchumu, kambe hikuva Paul a ri munhu loyi a swi tiva leswi a lava swona, u tsalela ve le Filipi. Timhaka hinkwato leti hi tikumaka eka buku leyi yi nga tsariwa hi Paul ti vulavula hi mikhongotelo eminkarhini yo tala leswaku vanhu va tiya eripfumelweni, hikuva yena a swi tiva leswaku u suke kwihi ku fika la nga kona. Loko a ta tsalela lava le Filipi i va tsalela hikuva loko a fika kona u vile a kuma vanhu lava va nga n'wi pfuna ku simeka evhangeli leri. Se namuntlha loko a ri le akhotsweni wa ha va tisa nakambe ku ri va nga tshuki va chava, hikuva hambiloko a ri khotsweni leswi va nga swi sungula va fanele va sisa emahlweni. Se vamakwerhu hi ku vula leswi ni lava ku vula leswaku na hina hi ri laha kerekeni namuntlha a hi ti tekeni hi ri va Filipi lava nga tsaleriwa papila leri hi Paul leswaku hi dyondza eka rona. Ene loko a ri tsala papila leriwani a ri tsalela ku va tiyisa leswaku va nga tshuki va rivala ku ri va suka kwihi va ya kwihi. Se na mina namuntlha la loko ni karhi ni ri tovatova ka kun'wana na kun'wanyana ni kuma swin'wana leswi hi faneleke hi swi languta hi tlhela hi swi langutisisa. Twanani laya aka verse yona leya 6 la yi nge la ka 6 ningakhathazeki ngalutho, kepha konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu. Hina vanhu hina ku karhateka eminkarhini yo tala, hi karhatekela swilo leswi hi nga ta ka hi nga swi koti na ku swi endla. Swiyimo leswi hi nga ka swona hi swona leswi endlaka leswaku hi tshama hi ri ku karhatekeni. Se la hi byeriwa ku ri hi nga vileli hi nchumu. Timhaka ta hina hinkwato hi ti rhulela eka Xikwembu.
loko ni ya ni swi langutisisa kahle hina vanhu hi lava ku ti rhwalela mindzhwalo ya hina hi hexe hi rivala leswaku ku kona loyi hi faneleke hi rhulela eka yena. Loko ni vula timhaka letiwani hi tele lava hi tikumaku hi ri karhi hi vulavula hi mbilu hi tshika ku endla leswi hi fanele ku endla swona. Leswi ni swi tivaku loko hi kha hi hlaya buku leyi yi ri swirilo swa hina hinkwaswo leswi hi vavisaka hi fanele hi swi rhulela eka Xikwembu. Hi swi rhulela ka Xikwembu hi ndlela yihi ke? Hi ku khongela na ku khensa. Xana hi nga khensa kanjhani swi kha swi nga fambi? Ho fanele hi khensa hikuva vutomi lebyi Xikwembu xi hi nyikaka byona hi byona lebyi fanele ku byi khensa ku sungula. Xikwembu hi xo xi nga ta hi endlela swilo hinkwaswo leswi hi swi lavaka. Ya ha vula buku leyi ngokubonga nokunxusa nokukhuleka. U khensa kanjhani u nga si kuma swilo leswi u fanele ku swi kuma? Kambe u fanele u khensa hikuva u le vuton'wini. Te loko u pfuka nampundzu u pfuka wa hanya, so u fanele u khensa and ti teka swirilo swa wena hinkwaswo u swi kongomisa eka Xikwembu. Xikwembu hi xona xi nga ta ku endlela. Laya ka rito lera ri nge ku khatazeka. Ni tiva ri hlaya kun'wanyana laya aka xilungu i va ku anxious. Ni ringeta ku ri ku ri anxious. Anxious ya loko ni ya pfula aka dictionary ni ku ni ringeta ku ri lavalava. Ni ya ri kuma ku ra chavisanyana. Loko laya aka dictionary a ri don't experience a strong feeling of worry. Ya no va ri nga experience hi ku vilela. Ku vilela loko koko hi endlaku leswaku hi tikeriwa ngopfu. Don't experience a strong feeling of worry. Hikuva vanhu van'wanyana va warela swilo leswi va nga kotiki ku swi twisisa ku ri va nga swi endla na. Mi kuma ku munhu u le ku wareni ku ri ni ta dya yini, ni ta mbala yini. Van'wani va warisiwa hi yini? Ku ri vana va mina va pfuka va xikolweni va dyondza va kuma swilo hinkwaswo kambe mintirho ku hava. I swin'wana leswi yi vulaka swona hi mhaka liya. Van'wani va wara hi leswa swa ha taku va nga swi vonaka ku ri swi ta humelela. Why hi fanele hi wara hi swilo leswi swa ha taku swi nga si fika eka hina? Hina hi fanele ku ri hi wara hi swa sweswinyana. Hi nga wari swa mindzuku. Va ri vonani la aka buku yin'wana kwalaho ka Matewu yi ri vonani tinyanyani ta tilo a ti rili a ti na switlati kambe ta dya masiku hinkwawo ta xurha hikuva tatana la nga matilweni wa ti phamela masiku hinkwawo. Xana hina hi nga tsaniwa hi yini ku ri hi kota ku kuma sweswo hinkwaswo ke? Ntsena loko hi humesa ku vilela. Ku vilela hi kona ku hi endlaku leswaku hi nga koti ku ya emahlweni. Van'wani va hina mi nga kuma ku hi tshamile kwala vurhongo a hi byi kumangi hikuva loko hi tlele hi kha hi valavarisa ku ri mindzuku loko ni pfuka ku ri hi Monday ni ya fika ku ri njhani kwala ka ntirho wa kona. Mindzuku loko ni pfuka ni ta khandziya yini ku ya ntirhweni, kumbe mindzuku loko ni pfuka movha leyi ni nga ta va ni famba hi yona ya ta va ya ha swi kota ku ni teka ke. Why hi fanele hi warisa hi sweswo? Hi fanele hi nga wari hinkwaswo. Hi fanele hi teka ku tshemba ka hina hi vela ka Xikwembu. Hikuva hambi ku ri tinyanyani ta tilo leti va vulavulaka hi tona to dya ntsena ti fambela ti ya la hi ka kona. Va tlhela va hi vonisa va ku langutani tintshava. Tintshava ti sasekisiwile, ti na mirhi na hinkwaswo leswiya. Tintshava letiya ti kuma mpfula leyi endlaka leswaku na byanyi byi mila yi saseka. Se hina hi nga tsaniwa hi yini ku kombela Xikwembu na? Ha vilelela ku mbala, ha vilelela ku dya. Hi tshika ku khensa Xikwembu leswaku hi Xikwembu hi khensa vutomi lebyi hi nyikeke byona. Kambe hambiswiritano ha tsundzuxiwa la ku ri hi fanele hi hanyisa ku yini hi ta kota ku kuma vutomi lebyi Xikwembu xi lavaka byona. Loko hi karhi hi famba buku leyiwani ya vulavula na hina nakambe ku ri hi nga tshuki hi rivala. Ku rivala hi kona loko hi endlaku leswaku hi nga koti ku ya mahlweni. Mativa nala
u tirhisa ku chava kumbe a tirhisa ripfalo leswaku ta kota ku huma eku kholweni ka hina, kambe Xikwembu xona xi tirhisa ku kholwa. Hi ku kholwa ntsena ku ri loko ni pfuka mundzuku nampundzu ni ta swi kota ku ya entirhweni, loko ni pfuka mundzuku nampundzu n'wana wa mina u ta swi kota ku ya xikolweni a tlhela a vuya. Kambe hinkwaswo leswi hi fanele hi kombela eka Xikwembu leswaku xona lexi nga henhla etilweni xi hi endlela swona hi ku khongela hi tlhela hi vonga. Ene hi xi tivisa timhaka ta hina hi ku hina vanhu hi na ntolovelo wa ku ri loko hi humelela hi swilo hi languta eka tlhelo rin'wanyana, kambe Xikwembu xa hina xi ri hi fanele hi tlakusela mahlo ya xona eka xona. Tanihi Pisalema leyi nga tsariwa laha, hi tlakusela mahlo ya mina etintshaveni, ku pfuniwa ka mina ku ta huma kwini, ku pfuniwa ka mina ku ta huma eka Yehovha la nga matilweni. Se hina ha langute ehansi, loko langute ehansi a xi kona lexi nga ta xi vona. Se loko va ku tlakusela mahlo ya wena etintshaveni, ku pfuniwa ka la ku u kuma kona ku pfuniwa, hileswaku loko i tlakusa mahlo u kota ku twisisa ku ri Xikwembu xi le tilweni. Kambe loko langute hansi a ku na nchumu lexi nga ta xi vona. So u fanele hi tlakusela mahlo ya hina ematilweni leswaku hi ta kota ku pfuneka, hikuva swilo hinkwaswo huma hi le tilweni. Hambi ku ri mpfula yi huma tilweni a yi humi hansi. Langutani laha loko vana va Israyele va ri karhi va famba le mananga, va nga pfumala na swakudya, va kha va nga tivi va ta ya kwini, va sungula no vilela. Kambe Xikwembu hikuva xi lava ku va vonisa matimba, xi va nyikisele swakudya hi le tilweni. Leswi vonaka leswaku Xikwembu hi xona xi provide-aka eka munhu un'wana na un'wana. Se vamakwerhu, eka leswi ni swi vulaka namuntlha, leswi ni swi hlayaka, leswi ni swi twisisaka, a hi endleni tani leswaku hi ta kuma kurhula. Laya aka 5, ukubekezela kwenu akwaziwe ngaphandle konke, Inkosi iseduze. Ku tiyisela ka n'wina a ku tiviwe hi vanhu hinkwavo, hikuva Xikwembu xi le kusuhani. I ku bekezela henyi into esihlulayo thina vanhu. Sihluleka ukubekezela entweni encane, sihluleka ukukhuleka everyday, sihluleka izinto eziningi esifuze sizibikela uNkulunkulu wethu. Masingakhona ukubekezela endleleni kaNkulunkulu, izinto zethu zonke esizifisayo zizophumelela. Ngoba thina sikhaliswa into encane enganamsebenzi, le esifuze singabheki kuyo, kodwa thina sibheka kuyo kakhulu ngokuthi yilezi zinto esiphila ngazo, siyaphila ngazo, but asifuzanga sibeka nempilo yethu kuzo zonke. Sifuze sibeka kuNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyo asinika lezi zinto. Ukubekezela kwenu kwaziwe ngabantu bonke. Kutiyisela ka n'wina a ku tiviwe hi vanhu hinkwavo, hikuva hi fanele hi tiyisela eka tinxakanxaka ta swilo hinkwaswo leswi hi hlanganaka na swona laha misaveni. Van'wanyani loko o vona vanhu va karhi va vulavula vo tihlekela, wa khunguvanyiseka hikuva a nga swi koti ku tiyisela. A hi tiyiseleni eripfumelweni leri hi nga vitaneriwa rona, leri hi faneleke hi famba hi rona masiku hinkwawo, hi ri anakanya usiku na nhlekani, tanihi leswiya swi nga tsariwa laha bukwini ku ri hi fanele hi anakanya milawu ya Xikwembu usiku na nhlekani. Milawu liya nga lo tsaleriwa vana va Israyele ntsena, hi leyi hi faneleke na namuntlha na sweswi ha famba hi yona. Vamakwerhu, buku leya Filipi leyiwani yi vulavula hi swo tala. Loko u karhi u yi hlaya eka swilo hinkwaswo leswi vulavulaka hi swona, loko fika laya aka 8 yuku i le ku tina vazalwane, konke okuyiqiniso, konke okuhloniphekayo, konke okulungileyo, konke okumhlophe, konke okuthandekayo, konke okutusekayo, noma kukhona okuhle, noma kukhona okongekayo, zidlale ngalokho. Mabona ihlaya swo tala ngopfu laya, hinkwaswo swi nga hlayiwa hi leswi hi faneleke hi tshama hi swi anakanya masiku hinkwawo evuton'wini bya hina
hikuva hi nga ka hi nga tshami ka swilo swa khale leswi nga hi pfuneki nchumu ho fanele hi tshama ka swilo leswi swi hi pfunaka swilo swa ka Xikwembu leswaku hi ta kota ku kuma swilo leswi nga hlayiwa la ku khenseka leswi khensekaka hinkwaswo na leswi hi swi tshembaka hinkwaswo swilo leswinene hi ta kota ku hanya hi swona. A ku heteleleni la vula marito lama loko Xikwembu xi vulavurile na Joshua xi n'wi tiyisa xi vula marito lama ma ku ri a xi qina isibindi u nge sabi ngokuba mina nginawe. Se na namuntlha la la ku vula sweswo ku qinani isibindi nime ningasabi uNkulunkulu ophilayo unathi konke la sihamba khona uzohamba nathi sizokwazi ukuhlula yonke into le. Ukukhathazeka kwethu kungabi yikho lokuzosibuyisela emuva ngoba into eziningi ezisihluphayo ukukhathazeka kodwa la namhlanje siyakhunjuzwa ukuthi izinto zonke esikhala ngazo singazibheki kakhulu ngoba thina sinokukhalela into zakusasa la ungazi nokuthi uzolala uvuke uyosibona lezo zinto. Ngokushwa lamazwi ngithanda ukuthi ngibuyele emuva ncane lokho enginisherele khona kodwa mina ngithi don't be anxious for now. Singakhathazekile for izinto ezinganamsebenzi ngoba uNkulunkulu uzosenzela konke esikufisayo empilweni zethu, ebantwaneni bethu, emakhaya ethu, esemsebenzini yethu, nesemgwaqeni la sihamba khona. Masingathathi ithemba lethu sibeka kuNkulunkulu, yena uzosenzela zonke izinto ezisifisayo ekuphileni kwethu. Ngokushwa lamazwi uzobuyela phansi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Amen. Eka nkarhi wa sweswi hi ta yima hi vula ripfumelo wa kereke ka page 18. Ndzi yimela eka Xikwembu lexi nga moya, lava va xi landzelaka va fanele ku xi landzela hi moya ni ntiyiso. Ndzi pfumela eka Xikwembu lexi nga vonakala, lava fambaka ekuvonakaleni va hlangana swin'we eka xona. Ndzi pfumela eka Xikwembu lexi nga rirhandzu, lava nga rirhandzu tswariwile Xikwembu, naswona ku tiva Xikwembu. Ndzi pfumela eka Xikwembu mutumbuluxi wa hina ni tata wa hina, hi xona lexi nga rhandza misava swonghasi, lero ka xi nyiketa n'wana wa xona la nga tswariwa a ri wun'we, leswaku un'wana na un'wana la pfumelaka eka yena a nga tshuki a lova kambe a va ni vutomi lebyi nga heriki. Ndzi pfumela eka Yesu Kreste lava eke emisaveni ku katerela vanhu, ku nga ri ku katereriwa, ni ku nyiketa vutomi bya yena kudala. Ndzi pfumela eka Yesu Kreste lava ku pfuka ni vutomi, lava pfumelaka eka yena hambi a file u ta hanya. Ndzi pfumela eka moya lowo kwetsima lowu hi byaleke vanhu ni ku hi kombisa mfumo wa Xikwembu. Amen.
Sweswi hi ta yimbelela risimu ra 40. Ka Yehova muhanyisi nika Yesu Kriste nika moya wa kubasa Ai, Michele. Eu contei essa lá para já tem. Oh. Ai, kombela va youth va hi tekela swilo. And then na xichina xi kona ka tatana Fuwani lava va nga sweswi I nkarhi wa minyikelo. And then na xichinani xi kona eka tatana Fuwani. Hi ta teka ti-chorus hi kha hi nyikela.
Handle ka swona hi ta kombela tatana Hlungwane va ta hi songasongela va tlhela va hi khongelela na minyikelo va tlhela va hi katekisela. Handle ka tatana Hlungwane hi ta yimbelela risimu ra varhumiwa ku nga risimu ra a hi yimeni hinkwenu. Xikwembu a xi ve na n'wina ka vhiki hinkwaro. Inkomu. Sa
mutirhisi wa gandlelo mi khensa hinkwerhu mina mi kota ku va kona eka siku leri namuntlha ni tshemba leswaku gandlelo ri fambe kahle swinene a hi khongeleni. Father God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, we thank you and we honor you. N'winyi wa nga la hanyaka u hi pfuxile emasangwini lawa hisaka. Father God, you have been with us loko hi suka ka different destinations. Hi swi kotile wena Xikwembu xa mina ku ta hi ta fika la gandleni ra wena. Hi khensa tintswalo, hi khensa rirhandzu, a hi vutlhari bya hina kumbe matimba ya hina, kambe tintswalo ta wena ni tiseleriwa hi wena ni rirhandzu ra wena leri endleke leswaku hi ta kota ku hlangana eka siku lera namuntlha. Hi ku gandlerile wena Xikwembu xa mina, hi ku khongerile wena Xikwembu xa mina, hi yile wena Xikwembu xa mina hi ya hi twa na rito ra wena leri ra hi tsundzuxaka leswaku mi nga vi anxious, don't be anxious eka hinkwaswo leswi mi swi endlaka kwala misaveni, hikuva wena u kona. Kambe hi fanele hi ku dyondzisa, hi ku ku khongela na ku ku kombela ni ku communicate na wena at all times. Hi khensa rito ra namuntlha leri hi ri tweke, ni tshemba leswaku hi ta famba hi rona wena Xikwembu lexi hanyaka eka vhiki leri, hi ta famba hi rona eka n'hweti leyi, hi ta famba hi rona eka lembe leri, hi ta famba hi rona all the days of our lives. Xikwembu xa mina lexi nga le henhla hi lowu nkarhi wena Xikwembu xa mina leswaku hi ya suka sweswi hi suka la hi ya tlhelela emakaya. As we start a new week, hi khongela leswaku un'wana na un'wana a va ni vutomi lebyinene, un'wana na un'wana a va protected, un'wana na un'wana a endla leswinene throughout the week na ku ya emahlweni. Wena n'winyi wa nga la hanyaka, vana wena hi laha va swi tisile, va tisile mali wena Xikwembu xa mina leswi nga switirhisiwa leswi hi swi tirhisaka on a daily basis leswaku ntirho wa wena wu kota ku ya emahlweni. Ha swi khensa wena Xikwembu xa mina hikuva you are the provider. A ku na matimba lawa hi nga ma endla leswaku mali leyi hi va na yona. Hi khongela leswaku wena Xikwembu xa mina lexi hanyaka hi ya tirha leswi fanele ku tirha swona, especially ku va ku kurisiwa ntirho wa wena. A hi amukeleni mikateko ya hosi, tintswalo ta hosi ya hina Yesu Kreste, rirhandzu ra Xikwembu xa hina lexi nga le matilweni, hlangana swin'we ni moya lowu kwetsima vunharhu bya tilo a byi ve na hina, byi va ni vana va hina, maxaka ni vanghana ni hinkwerhu kwala ekerekeni ni le ka community ni le ka vanghana va hina ni le ka maxaka ya hina namuntlha ni hi laha ku nga heriki. Amen. Lava sorry lava a va te hi ta va nga hi vhakela namuntlha, hi kombela hi famba na n'wina loko hi ya a vestry leswaku hi ta mi xeweta ximfumo. 288 hi ta hi ya a vestry. Unanwata hosi Yesu, unanwata hosi